State Terrorism Khudakta Leppu, Meeoibagi Hingbagi phangpham thokpa right Matkanu amadi, Khun Ngakpa Phara Yaroi haiba nachingba demand kya touraduna, Kakwa makha Nameirakpam Leikai amadi, Thongju Boroi makhong maikei adom meira paibi singna wakat meepham phamkhre, Thongju Boroi makhong phamkhre wakat meepham aduga mari linana, Thongju Boroi makhong meira paibi ki President Santi Balak haideng hai, wakat meepham ase Faiza Leitong meira paibi, Awang Pukri Mapalki Meira Paibi, Maibi Lampaki Meira Paibi Amadi, Thongju Boroi Makongi Meira Paibi Sing na Pun Pangthokpani. Ngasi family ba wakat meepham asi maru oina Khun Ngakpa Sing Phara Yaroi haiba asida, yumpham oiduna fambani. Khun Ngakpa Sing asi leibaki lurabat tanfam amada, ima leibak kanbi kannabagi damak thorakibani. Hauzik lamdam asida thokliba irang asida Khun Ngakpa Sing thoklamdragadi, iramdam asi kanba ngamlamloi. Khun Ngakpa Phara hotnaba yaroi haina mahakna makha taki. Operation taudana isa sing Khun Ngakpa icam-camna chachaghiba normal life singje makhoi kano tauba amata sokpa yaroi adana Meeoibagi singna ngasi se dharna ase Leikai marigi tauraga sinjabani aduna makha tarakpada aina haijaningbadi irangduda haurakibadagi mayum makai lejadaraba adagi mafi maror amadi mathong manong khangdana lilipke mamada hekta khoi ngari namba dono namthalaga laiba singse mai gi mafam jaga da hanjen hangadabani adu tangdu laita ba ma punsi ma hanagi normal life to adu hanjen hanbiu aduga hanagi lairamiba governments na mathau masak khangna tawdabadagi si yauna akhoi Manipur da awakna tabase thokibani haibase imagi mota thamjaningi Amaromda Kakwa makha Nameirakpam Leikai da phamkhre wakat meepham aduga mari leinana, Kakwa makha Nameirakpam Leikai apunba meira paibi ki President Thongdam inau machan hai, hauzik lamdam asida thokliba irang asana maram oiraga, relief camp sing that leiriba mioi sing mayum da hanjal hankadabani, loinana Manipuri ki apunbagi saktam ngakliba Khun Ngakpa Sing Phara Yaroi haina mahakna makha taki. Lilip kenda lai bang asi popo mayum changba phangdu mioi sing ase mayum da hanjilalu loina na Khun Ngakpa icha sing Phara Yaroi haiba wafam sini Khun Ngakpa icha sing na khulai pairam banate khulai pai banate makoi ki khulai state sarkar na thigal o haiduna aramba ki icha sing pairam khulai loina mak thigakre mama ko yaroga loina na ngasi phawada free zone loina changan gani haiba lambi sing ngarang ka ko pi yobada thingdana free oi khide maram asina ai koi na hujik Ilengak pali belengak sih kalau nana state lengak amadi central lengak sih na atu mama tamda aku ki free way na mai makan hasil laga aku ki miat pun ini satu ibat thawam sih aja lepiu kudak lepiu lo nana miang ki pusi kan biu